Salude a totus, benennidos a Musas e Terras de su duamiza e bintibator. Ocannu puru custu abboju organizadu dae Campos chin su contributu de s'ISRE. Ocannu Musas e Terras est dedicadu a un'argumentu chi a dolu mannu est de atualidade, naro a dolu mannu ca faeddamus de paghe e a dolu mannu faeddamus de gherra cando si faeddat de paghe. Sa paghe e sa libertade est s'argumentu de ocannu. Comente ischides donz'annu amus tentu argumentos diferentes e pro pòtere arrejonare de custu Una parte manna est dedicada a sa poesia e tenimus òspites de fora chi sunt bènnidos a cantare custos temas chin nois, chin sos poetas sardos, a si cunfrontare puru chin sos poetas sardos e benint dae sa Palestina, bator poetas palestinesos, amus a intender cantende chin sa tradutzione chi at a èssere proietada in s'ischermu in dae segus a mie e chi totu azis a poter lèzere tradutzione in italianu. E e poi bi sono sos poetas de de sa Toscana, duos poetas de sa Toscana chi an a cantare s'ottava rima, Toscana e Lazio, a narrer sa veridade, unu dae sa Toscana e unu dae su Lazio. Sa traditzione chi assimizat azigu a sa nostra, sa traditzione lugudoresa, si cantat in otavas. Custa presentatzione chi so faghende como at a èssere guasi belle belle s'ùnica presentatzione chi eus a fai custu sero innoi, poita ca eus decìdiu de non fai presentatzionis, de fai unu pagu de teatru ponendi paris sa traditzioni orali de sa poesia, de is cantadas nostas, cun sa traditzioni inveces de sa poesia scrita in sardu. E amus invitadu poetessas e poetas a lèzere sas poesias issoro o àteras a recitare poesias de àteros poetas. E tando at a èssere s'an a alternare semper sa poesia iscrita recitada e sa poesia cantada in totu sas maneras chi, gràssias a Deus e gràssias a sa volontade de sos sardos, galu est bia in Sardigna e nos lu potimus permìtere de sighire a cantare a sa manera nostra. Ite bos cheria nàrrere? Chi depides cumprèndere chi no amus fatu provas, chi non semus una cumpanzia teatrale, semus un'assòtziu de chimbichentos, seschentos cantadores, poetas, sonadores, chi non semus mancu abituados, semus zente chi cantat in sas pratas, in sas festas, e nos depides cumprèndere chi semus faghende un'isfortzu in prus, sos cantadores a chiterra Pro fàghere un'esèmpiu, no an a cantare su chi lis benit in su minutu comente càpitat in sos palcos, ma l'amus dadu sas poesias de cantare e chin cussas an a provare a cantare. Gai pro donzunu, ca su tema est diferente e sos testos chi depen cantare sono diferentes. Apo a cumintzare deu cun d'una poesia de Remundu Piras, Una poesia de Remundu Piras chi si narat Sa moda de Santu Lenardu. Est una poesia connota meda, meda cantada a tenore e chi jeo provo a su nessi a bos la narrer no totu intrea ca est azigu longa, po nd'apo a recitare una parte. Nenaldu, Sun tres annos chi ti prego pro sos dispersos de custa dimora. Sun otto noe chi mancan ancora e non si nd'at ischidu fin'a oe. Sas mamas s'isperantzia an perdidu e preghende a torrare oju non tancan. Sun otto noe chi ancora mancan chi non si nd'at ischidu fin'a oe. Sun ancora chi mancan otto noe chi fin'a oe non si nd'at ischidu. Sas mamas s'isperantzia an perdidu non tancan oju a torrare preghende. Cando partidos sunu adiu nende totu a s'altare tou sun bennidos. Adiu nende cando sun partidos sun totu 'ennidos a su tou altare, ca tando isperaian de torrare t'an leadu a protettore issoro. Cando mai, si tue as unu coro, lassas gai de sas mamas su piantu? Si de sos presoneris ses su santu, si no a tie, pregan tando a chie? Mi chi chimb'annos non sun una die, po chie fizu isettat sunu mannos. Mi chi non sun una die chimb'annos, sunu mannos po chie fizu isettat. Cando mai su chelu non prenettat custa 'oghe 'e miseria e de dolore? Nara si sun isortos o ligados, tue l'ischis si sun bios o mortos, nara si sun ligados o isortos, tue l'ischis si sun mortos o bios, e asciutta ogni coppia 'e rios de piantu maternu isconsoladu. Su coro umanu in su dolore annegat cando suspirat e pregat invanu. In su dolore annegat coro umanu cando invanu pregat e suspirat e dae sa divina fortza mirat balsamu a li sanare sa piae e mirat sa divina fortza dae lughe e cunfortu in su terrinu iscuru ambissione umana e coro duru che los an giutos dae sa terra issoro. Ambissione umana e duru coro che los an giutos dae s'issoro terra ma non l'an issos cherfida sa gherra ca che los an a obbligu leados. Tzertu non los aian allevados sas mamas pro restare in su desertu. Non los aian allevados tzertu in su desertu a restare sas mamas. Nenaldu proite non los giamas de sos caros parentes a s'affettu. Deo congruo e cunfido in s'isettu e mentes prego a tie ispero e creo chi as a ponner riparu a sos afannos. Agiua custu populu dilettu ja chi s'issoro interprete so deo pro ti poder festare a medas annos. meos dae cando fia minore dae cando fia minore e cun megus su dolore an patidu fizos meos an patidu fizos meos Connotu apo sol'anneu dae cando fia minore dae ca Babbu e mama ambos umpare che sun como sutta terra che sun como sutta terra e a issos de sa gherra nudda podet importare nudda podet importare cando presoneri fia cando presoneri fia totu mi ch'ana furadu totu mi ch'ana furadu sa muzere su passadu donza mente pitzinnia donza mente pitzinnia digiri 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 dera digiri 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 dera digiri digiri da. Dando grado a s'arborinu, dando grado a s'arborinu, chito mi ch'apo a pesare, chito mi nd'apo a pesare, a sa janna apo a serrare pro leare su caminu, pro leare su caminu, pro chi torre pedidore in sas biddas de Sardigna, in sas biddas de Sardigna, e in donzi terra digna, che a unu bandidore, che a unu bandidore, apo a abboghinare inie, apo a abboghinare inie, de non bi ponner in me, pro non morrer de repente, no importa pro chie, no importa pro chie, tando su samben bi cheret, sambene a donzi costu, sambene, oi digiri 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 de, la digiri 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 de. Nada sos ch'azis mandadu, nada sos ch'azis mandadu in totu a mi chircare, in totu a mi chircare, chi mi poden isparare, chi mi poden isparare, ap'a morrer disarmadu, ap'a morrer disarmadu. Nada sos ch'azis mandadu, nada sos ch'azis mandadu in totu a mi chircare, chi mi poden isparare, ap'a morrer disarmadu, ap'a morrer disarmadu, ap'a morrer disarmadu. Nada sos ch'azis mandadu in totu a mi chircare, digiri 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 de, digiri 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 de la, digiri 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 de la, digiri digiri da. Chini scit de Benvenuto Lobina. Chini scit chi deu puru una dì no apu andai a sa festa chi m'ant impromitiu. Calincunu at a benni a chitzi, Scida! Calincunu chi prus no apu biu di ora meda a pei de su letu, Scida! Ca est ora 'e movi! Funt prontus is cuaddus asuta 'e sa fentana! E cantu genti apu a biri andendu a festa cun nosu! Oh, benei genti, 'enei a custa festa chi s'ant impromitiu babbu, nonnus, antigus nostus, festa manna disigiada di ora e bia mai. E si nd'arregordais, genti disisperada, cantu bortas ananti unu fillu, unu fradi, mortus a balla. E si nd'arregordais cantu bortas cun su coru afrigiu eus pentzau chi no iaus a biri prus festa. E si nd'arregordais su corrinu de is bacas scardacilladas e domu nostras prenas de petza e mama nostra prangendu e babbu nostu citiu e nosu chi timiaus su chi babbu fuat pentzendu. Oi, cantu nd'eis portau femina de pani a presoni, cun su coru nieddu che su panneddu in is ogus, cantu eis disigiau custa festa, marradori mortu de famini, pastori mortu de frius, andendi andendi senza mancu sciri a innui. E candu as pentzau mai a festa, tui, o fradi miu sighiu che fera, candu t'as agatau chentza nimancu sciri comenti in manus brutas, candu as disigiau a biri a mamma tua mancai a fura. Immoi calincunu est tzerriendu, Andeus, scidai, est ora 'e movi, andeus genti, andeus a custa festa chi s'ant impromitiu cuddus chi mai festa iant biu, genti afrigia, sentzai de prangi, non nd'eus a biri prus de mortus a balla, feminas, fuliainci custu pannu nieddus e tiallas a bogai e linu e pani e binu e froris e cantai mutetus di amori, andeus! Marradori mortu de famini, pastori mortu de frius, terra de trigu eus a biri, angionis, vitellus grassus. E tui, fradi, no ti fuasta prus, beni cun nosus tui puru, isciacuadì is manus, pullianci e cavunu e fosilli e bessindi a sa luxi 'e su soli, beni cun nosus, prangi cun nosus, arrii cun nosus, beni cun nosu tui puru a custa festa chi s'ant impromitiu. Candu beranu de luxi bistiu De profumus is airis confundit Candu beranu de luxi bistiu. Candu beranu de luxi bistiu sa libertadi est che una rundili chi scioberat aundi fait su niu. De profumu is airis cunfundit Chi scioberat aundi fait su niu, sa libertadi est che una rundili, est che una rundili. e leis De custu cantu improvisau Rispetu regolas e leis. Rispetu regolas e leis Ia bolli curri sempri spensierau Sentz'e portai cadena a is peis. De custu cantu improvisau. De custu cantu improvisau sentz'e portai a is peis cadena. Ia bolli curri sempri spensierau Sempri spensierau ia bolli curri. E chi s'amori non manchi mai e sa maladia no s'afrigit E sa maladia no s'afrigiat. Chi s'amori non manchit mai, sa libertadi no dda disigiat solu a chini dda tenit giai. E sa maladia no s'afrigiat solu a chini dda tenit giai Sa libertadi no dda disigiat, no disigiat sa libertadi. Unu pubblicu signori Ascurtat in silentziu e cumpostus unu pubblicu signori. Unu pubblicu signori po si lassai su mundu liberu is becius nostus. Ant versau sanguni e sudori. Ascurtat in silentziu e cumpostus. Ascurtat in silentziu e cumpostus. Ant versau sudori e sanguni. Po si lassai su mundu liberu is becius nostus is becius nostus po si lassai su mundu liberu. Chi sonit forti in totu is teatrus de is ominis giustus su sonu Chi sonit forti in totu is teatrus. Sonit forti in totu is teatrus sa libertadi dd'eus tenta in donu Su pretziu dd'ant pagau atrus. De is erois nostus su sonu. Su pretziu dd'ant aterus pagau, nosu sa libertadi dd'eus tenta in donu, dd'eus tenta in donu sa libertadi. Paulu Zedda in dogna teatru Esprimit frasarius purus Paulu Zedda in dogna teatru. Babutzedda in dònnia teatru seu unu nemigu de is murus chi mi proibint de passai de unu logu a s'altru esprimiri frasarius purus. Esprimiri frasarius purus chi mi proibit de passai de unu logu a s'altru, seu unu nemigu de is murus, de is murus seu unu nemigu. E de coru t'ia bolli cumpraxi po chi un'ateru annu torris, de coru t'ia bolli cumpraxi. De coru t'ia bolli cumpraxi sa libertadi tenit tres sorris Beridadi, giustìtzia e paxi, po chi un'àteru annu torris. Po chi un'àteru annu torris, beridadi, giustìtzia e paxi, sa beridadi, sa libertadi tenit tres sorris, tenit tres sorris sa libertadi. De tui pubblicu accettu Dogna giuditziu chi a mei aporris de tui pubblicu accettu. De tui pubblicu accettu libertadi e paxi funt che duas sorris. Chi depint essiri sempri a bratzetu. Dogna giuditziu chi a mei aporris. Dogna giuditziu a mei aporris depiant bessiri sempri a bratzetu. Libertadi e paxi funt che duas sorris, che duas sorris funt libertadi e paxi. In sa tanca mia de a su chitzi ceus netus, mata de modditzi, pitiojus, areis, pregadorias. In su facci a sobi trigu, anninnias, e in fundu sa 'idda mia a fogu alluttu. E innui est su monti miu? Su chi portat gennas de prata e in cara sa luxi sprata fata de sa genti mia? Su chi allogat de su 'isu su fungudu? Ita? Innoi nc'at ludu. Però gei si connosciu e a unu a unu si ndi sceru ca portais su sinnu miu in carena, in coru su dohori de candu seis partius. Treximillaseiscentuseduus e unu crasi chi non nc'est prus. Scutus, frogheddas noas, facci a terra, po fai una gherra chi Genna de Prata no cumprendit. Issu est su chi tenit sempri abertu un'atru giassu, su chi fait passu po andai impari a ndi stitai una leva noa o a cumprendi in d'una mata 'e sruexu ca sinnu potzat essi de beranu. Treximillaseiscentuseduus e unu crasi chi non nc'est prus. Spaciau cussu mangianu. Tancada est cuss'enna po mimi puru. Mama terra, ancora unu saludu arrici po abrandai custu dolu e no mi lessis solu, immoi chi sa notti est manna e ispanna mama mia su xelu po mi podi biri de anca issa dogna notti apicada una promissa. Donaddi un'ammantu de aguantu ca deu immoi m'incraru de anca unu bisu craru no mi nd'ant fatu 'oddiri. Treximilasescentusedus e unu crasi chi no nc'est prus. Mroxu, chene mancu sciri poita custa terra m'at fatu biri s'inferru prima 'e s'ora. Mama, mroxu a disora ca no fut tempu po mimi de connosci su sabori de sa terra crua. Mama, no gioghist a mamacua, lassamì sa coa tua. Treximilasescentusedus e unu crasi chi no nc'est prus. De paghe apo disizu inue como b'at urulos de gherra. De paghe Inue como b'at Ne de frobbire in terra su sambene appedradu de sos fizos e de Su sambene apedradu. nde b'at po fide e po bandelas istratzada. Mortos Po fide e po bandera. Avreschida lughente si podia aia ispartu in chelu in s'oriente Avreschida lughente si podia. Aio ispartu in chelu in s'oriente. Avreschida lughente si podia. Aia ispartu in chelu in s'oriente. In sos logos sagrados inue zente intesu at preghende su Messia. In sos logos sagrados. Intesu at preghende su. M'agiu sonniatu un mundu. In una notti silena e chena luna, undi v'erani stelli luccicanti, a middi e a middi in lu me celi. E lici bianchi rimpudditi tutti in una. In lu me lettu d'alba 'eldi, come criaturi cuntenti, a ulnamentu chi un'agnata in tarra di paradisu mi paria lu firmamentu. V'era la paci, pascendi in lu stillatu, ed ognuna aia in locu soju di li meddu pasculi abbundanza. Ne luciura più manna s'abusà di tanta candidesa ne biddesa, prià de libaltai tumantu e cisu, chi no era di rissoli di lampara lanza. Paria chi di l'astri lu moimentu la regula sighia precisa andanza, chena custringì di straviu o di fulbizia, ma dae tutti la stessa costumanza e rispittà di l'alti lu so statu e lu sensu più altu di giustizia. Mancu malizia v'era e ne cunflittu e ne almi o paraula d'offesa, briddà l'una e l'alta rispundia cun rai e speri in signu d'intesa. Cussì pal tutti lu matessi acchittu chena mustrà vettia o minima pratesa. Ma un lampu mi turresi a chista 'ita chi un telu a s'accarresi dugna luci, si sparisi chiddu sonniu dulci e lei, mustrendimi lu mundu rancicu com'è. E lu sciutammi tra fantasia e veru a colu misteriu chi no a middori. Mi dumandà, palchì non c'ha più cuci di paci, giustizia e libaltai? E la me notti silena e chena luna cando in celi si spingi una stella, una criatura ni pati più l'aggrai, sendi viddola di malanimu e d'agrori e d'una tulmintata disfultuna. Zente cara cun tanta dignidade Ch'intro su coro sos versos inserras Su tema ocannu de musas e terras Cantos de paghe e de libertade. Su mundu est funestadu dae sas gherras, cantu mai est d'atualidade. Sa paghe est su menzus bene connotu E cun istima bos saludo a totu. A bider como sa sala piena Est po a nois un'onore mannu. E custa zente pasida e serena paren atentos no bi nd'at ingannu. Gherra e paghe. pragher su tema 'e ocannu pro ammentare sos chi sun in pena. E damos nois puru unu signale a totus saludende in generale. Est beru chi nos faghet mannu onore fiorinde custu nostru giardinu ma in su mundu est tristu su destinu In totue bi at pena e dolore. Inue de sa gherra bi est s'orrore, totue isfundet sambene a trainu. Sa gherra la cumandan sos potentes, tantu e tantu morin sos innotzentes. Morit s'onestu che-i s'innotzente. Prite sa gherra semenat tristura. E faghet dannu chi non b'at misura e in cale si siat continente. Ma cando in amistade istat sa zente regnat sa libertade e sa cultura. Caminat su progressu e su decoro cando s'amore est in dogni coro. Beru chi cando regnat s'amistade Cando bonos sun sos cumportamentos Sun in paghe sos menzus sentimentos E sa cosa 'e sa menzus calidade. Su chi ispendet su mundu in armamentos si l'ispenden po sa sanidade. Fit sa vida de s'umana zenia debellende famene e maladia. Si bi at paghe non b'at marrania. In logu nostru e logu furisteri. Est sa paghe sa bella poesia de iscrier a pinna e a tinteri. Ca progredit dogni arte e mestieri in dogni campu 'e s'economia. Su chi a bortas sas gherras an distruttu in paghe torrat a produer fruttu. De paghe in totue bi nd'at bramas Ca bastat cantu bi nd'at de fastizos Daghi sighin de gherra sos manizos Finire no si poden custos dramas E cantu ancora in mundu bi nd'at mamas Chi mortos los pianghen sos fizos Deo lu prego s'eternu Gesusu Faghe chi gherra no b'apat piusu. Sa gherra ponet sos velos nieddos. L'ant fattu da tempos lontanos. Est troppu pagu cun custos cun custos faeddos a l'ispiegare paren finas vanos. Ma patin totu betzos e antzianos e su pius patin sos piseddos. A totu cantos ponet in tristura ca sa gherra est sa peus isventura. Si atzenden de fogu is chinnitas Nde 'idimus in totue turmentos E no sun de sambene sas iscritas Chi lu ponen su mundu in patimentos. In mesus de tantos bumbordamentos Sutta de cussas bombas malaitas. Nde ruet biancos cun nieddos E nde ochit mannos cun piseddos. Como serramos e no m'arrennego. Ca fit sa fine nostra necessaria. Ma s'auguru a totus intrego ca est sa paghe sa cosa primaria. E che a bois Dogni die prego ca oe in tantos logos est precaria. L'intendat Deus da s'altu 'e sa nue chi sa paghe la torret in totue. A bestire biancu e a coru sperrau, fillu miu chi mancu bint'annus as satau, custa est sa dispidida. Coru miu sa vida de tui ita m'at lassau? Crapitas e giachetta, angioni cundennau e i custa baionetta, gei funt milli spadas e puncias beni intradas. Crapita po sa festa gei t'ant cuncordau e sa cantada 'e nottesta, frori miu stimau, motu che pilloneddu, oi custu 'oteddu. Castiamì ancora e ancora su crieddu aberit de cust'ora che candu pipieddu bistiast su mengianu de soli fitianu. De inguni a innoi sa dì s'est fata noti e su cras s'est fatu oi bistia 'e malasoti. It'est custu gravellu pipiu meu bellu chi tenis allogau? Cegu e insanguentau. Ni mata de olia ni cussa de lidoni ti faint cumpangia in custa terra stria de morti e de dolori, de celus chene bentu, de dogna bruxori, de lamas de turmentu chi infrissint e no lassant, forrogant e no passant. Ma immoi custa tita chi t'apo nau a sui ndi 'ogu e maladita siat sa terra innui su sanguni tuu at cutu, anca no apo acutu a ti ligi in is ogus de totu cuddus logus chi nonnu t'at pesau e soli callentau. va, signor Francesco? Nesit Pedru passende su camminu. Semus a s'orizonte 'e su destinu. Vieni figlioccio, che prendiamo il fresco. Ti voglio raccontare, se ci riesco, comente fit sa gherra in Solferinu. Si no, pregunta a frade meu Peppinu come fuggì l'esercito tedesco. La notte che ci avevano attaccati zunchiavano le balle sulla testa come fanno i calleddi appena nati. C'era un calore che nel mio termometro il mercurio bolliva e la tempesta del fuoco si sentiva ad un centometro. S'anti convocau e a intrai in pista At essi ca fadeus sana poesia E improvisadoris chi non nd'ammanchint mai Sardigna est ricca de mannus artistas Totu indiritzaus me in sa poetica via Dònnia musa bella s'at a acumpanzai Ma sa libertadi benit po prima cosa Digna 'e dda cantai in poesia e in prosa, parti gratziosa chi lassas s'insigna, in prosa e in poesia de cantai ses digna E lassas sa signa de su beni istai In poesia in prosa digna de cantai Su bellu bantai oi me in dogna zania Digna de cantai in prosa e in poesia E de parti mia t'ap'a consolai Ca sa libertadi me in s'umana via Su diritu giustu no si depit tocai Su diritu giustu no si depit tocai Liberu de intrai in pregadoria Dogna religioni est a dda rispetai E de intrai in politica ma basta chi sia pulia E s'unu cun s'atru mai a si brigai Ca sa libertadi portat allegria E su chi a totu cantu Deus si. 'oll'augurai. E dd'ois augurai, ma ca dd'ois augurai E in custa serada canta aici provu In su repentinu ca est custu cantu Però sperantzosu seu chi non mi cummovu E contra de dònnia gherra giai mi scapat su prantu Ma notesta fatu bisu E notesta fatu bisu Parriat parriat un'avisu e totu me in su mundu E in declinu su mundu ca megaus de biri Indossendi unu bistiri e cussu seu prangendi E u bistiri incingendi de cussu chi apu biu Ma si raccontu su fatu Pilloi bobendu in atu e in terra u carrabusu Pilloi bobendu in susu totu su chi apu biu De sa fromiga unu niu e ddu scit sa genti amiga Su niu de sa fromiga ca est una meravillia Fromendu una familia e sa cicala sonendi Ma familia fromendi e funt diversas cosas Ma me in custa sera deu a cantai provu E in custu bellu cantu ripentinu est su cantu Però speranzosu chi innoi non mi cummovu E ddu scirei po fina ca podit scapai su prantu Ma ca dd'apu fatu bisu E ca dd'apu fatu bisu Parriat divinu avvisu su mundu andendi in declinu Parriat avvisu divinu e po cantu e totu in tundu Ia declinu est su mundu ma si raccontu su fatu Pilloi bobendi in atu e u carrabusu in terra E su chi apu biu e de fromiga unu niu Ca fut sa genti amiga e su niu de sa fromiga E ca fut una meraviglia E fromendu familia e sa cicala fut sonendi E familia fromendu immoi invece cica medaglia Cantu fillus in batallia e patendu 'onnia istrillu Cantu nd'at motu fillu e po cussus aconnotus E cantu fillus motus dd'ant prantu is mamas E issa mirendu bramas de cantoi in cantoi E donnia cannoi lassit 'onnia terrori E de su prumu is froris chi bessant a. Unu piticu messaggiu e chi 'oleus mandai Dònnia terra in mundu e chi no siat disestada De custus conflitu chi megant 'e provocai E paxi amori e chi fatzat s'avantzada Po dònnia fillu chi megat 'e afaciai Po cussu est chi ddu nau o Maria Immaculada Salva fillus tuus cumenti a su chi meghi a allatai Tui su chi as portau e custa bella imbasciada Chi si narat sa terra e beni po dda salvai Aici cara genti e de custa cantada E sa paxi po in su mundu po sempri potzat trionfai. Ma poita seu totu disuniu, una parti 'e mundu est amachiau. Ca portat su coru totu prenu 'e friu, acribilla mala Santa Liongiau. Santa Liongiau totu cun farenu, cuddus chene animu, cuddus chene coru, poita portat de invidia prenu e oi prus nemu donat su decoru, sa brax'e restoru chi donat consolu, ca tropp'est su dolu de dogna innotzenti in cuddu presenti mundu scellerau. In custu presenti sunt in disisperu ca una bella parti est allutu in fogu. Distrugendi totu chene cunsideru, saboris e risu, alligria e giogu. E donant fogu a sa vana gloria po tenni vittoria arrasant sa terra fendusi sa gherra totu ant degollau. Totu ant degollau cun tirrias e fenga, nosu predicaus s'amori e sa paxi. Is mannus dda pigant che una piringhenga e E mandant s'arma po beni cumpraxi. Tristu est su biaxi chi seu tirendu, seus arrumbughendu circhendi s'amori, po chi dogna arrori si bengat mudau. Mudat su dolori de mamma de babbu de dogna pipiu ch'est in suferentzia. Su prantu acorau chi fatzat acabu e dogna tristura poni in decadenzia. Po chi dogna erenzia bivat prena 'e grazia, s'amori che arazia ghetat in sa terra, sa tristura serra de s'artu creau. De s'altu creau Babbu soberanu manda-ddu s'agiudu und'est su scuriu. Cun distintu amori dona-ddi sa manu crabeus unu coru oi est afrigiu. Prenu de axiu e de disisperu ca non parit beru totu custu scempiu est tristu s'esempiu chi s'ant dimostrau. Ma poita seus totus disunius una parti 'e mundu est amachiau. I figetti, su i muen dai to oggi, su i orme dai figetti. Ammia e osserva quanta puia 'nta so immensitè. I figetti, mutilè dai bumbu e dai min, spanteghè come frutti insanguinè. I figetti, come passotti senza forza, affamè de un'oggiada de pietè. I figetti, i figetti da sarvò, de l'umbra de un sorrisu che in criu dulurusu, che in centu, che te penetra in tu cheu. Oggi, a sé spalanchè, intanto che cercano un rifugio, ma grandi nuvi e pinga de fuoco son pronte per pigiose i figetti. Sun nigri i cavelli di figetti, sun sangue, sun pua. Se sun a carmè i puie di figetti, querte dal lensù de sen e pietà. Intanto l'anima sa cante, onde anche o vento o lai so confin. Buonasera. Sardinia, Sardinia, أرض الهنا يمكن إله الكون فيك اعتنى Sardinia, Sardinia أرض الهنا يمكن إله الكون فيك اعتنى سيفك على التاريخ ما عمره حنى فوق النجم والغيم عليت البناء طيب رب السماء والأرض عرش اعتلى لكن إله الشعر على المنبر أنا لكن إله الشعر على المنبر أنا لكن إله الشعر على المنبر أنا أوف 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 جينا عكالياري عهالشعب الأصيل وتتردنا طول المسافة مستحيل حملنا من الناصر وبت لحم وتراب الخليل حملنا قداسة عطر الكون الجميل ومش بس شعر وفلسفي بقلوبنا حملنا لكو حب المثلث والجليل حملنا لكو حب المثلث حملنا لكو حب المثلث والجليل أوف. في بلادنا مهما الأعادي تستبيح وبين القدس واصحابها بتحط زيح وحبابنا وحبابنا بالناصري بالناصري أحبابنا وعند سميح أحبابنا يا صاحب العقل الرجيح عاشوا بشعر سميح عاشوا بشعر درويش والغالي سميح ومثلك أنا يا صاحب العقل الرجيح بلا ما تعود وطننا ما بستريح. طيب. تيصير تربو نحنا بدمي، دمي أنا بدافع عن تراب الوطن. تيصير تربو مرهم يداوي الجريح. تيصير تربو مرهم يداوي الجريح. تيصير تربو مرهم يداوي الجريح. أوف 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 أوف. والحر مهما تغرب، والحر مهما تغرب والله عطاه، روح اسأله بتجاوبك دمعة شقاه. نعم. أصدق جواب بصدر كل حر اغتراب، الله إلهي والوطن ثاني إله. الله إلهي والوطن ثاني إله. الله إلهي والوطن ثاني إله. يلا. أيوة، أيوة. وجينا جينا من فلسطين، وجينا جينا من فلسطين، جينا عبلاد السردين، وتنغني أحلى أشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أحلى الأشعار للحلوات وللحلوين. وجينا جينا من فلسطين، جينا عبلاد السردين، وتنغني أحلى أشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. ومن غزة جينا ثوار، غزة يا أرض الأحرار. ومن غزة جينا ثوار، غزة يا أرض الأحرار. ومهما جار ومهما صار، وما من سلم ما من لين. جينا عبلاد الحلوين، تنغني أحلى الأشعار الحلوين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أحلى الأشعار للحلوات وللحلوين. أوف إلنا في عام وأسبوع بغزي قتل معجوع. هو صوت الحرية ممنوع بأي شرع وأي دين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. أو تنغني أحلى الأشعار حلوات وللحلوين. جينا على الحفل جينا، وبولو هو داعينا، لاقينا المحبينا وكل المحفل محبين. وجينا من غزة أشعار نغني لأرض حلوين. جينا تنغني أشعار للحلوات وللحلوين. كلنا إخوة بهذا الشرق، بين الإخوة ما في فرق، ذات الأصل وذات العرق، ذات المية وذات الطين. جينا تنغني أشعار للحلوات وللحلوين. جينا تنغني الأشعار للحلوات وللحلوين. ومشينا فوق الأمواج، ركبنا طيارة ميراج. ومشينا فوق الأمواج، ركبنا طيارة ميراج. منكو إشي ما منحتاج، إلا نظرات محبين. تنغني أحلى الأشعار للحلوات وللحلوين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وعالحلوين. عيشتنا ذل عيشتنا ساءت الحوال، بعيشتنا ساءت الحوال، قتلوا عنا الأطفال، عنا القاهر والإذلال من قديمات السنين. تنغني أجمل أشعار للحلوات وللحلوين. أو جينا تنغني الأشعار للحلوات وللحلوين. كروم الزيتون البعاد حجي عروس الأجهاد، نعم. وهودي توقيع الأجداد ع صفحة سفر التكوين. وجينا تنغني الأشعار للحلوات وللحلوين. جينا تنغني الأشعار للحلوات وللحلوين. أهلا وسهلا ومرحبتين بحي رجالي عالجنبين، انتو القلب وانتو العين وانتو الدنيا وانتو الدين. جينا تنغني الأشعار للحلوات وللحلوين. جينا تنغني أشعار للحلوات وللحلوين. جينا وتركنا الأولاد عنار الجمر الوقاد، وما بتتحرر البلاد إلا برصاص المرتين. جينا تنغني الأشعار للحلوات وللحلوين. أو جينا تنغني أشعار للحلوات وللحلوين. وفين شفتيني رايح جاي وعيوني تشوح، بيدك رد البرداي وردي للروح، بيدك رد بيدك رد. إن شفتيني رايح جاي وعيوني تشوح، بيدك رد البرداي وردي للروح، بيدك رد البرداي وردي للروح، بيدك رد البرداي وردي للروح. من الشباك اللي قبالي قلبي موجوع، عيوني بتبكي ع حالي وبتهيل دموعي، عيوني بتبكي ع حالي وبتهيل دموعي، عيوني بتبكي ع حالي وبتهيل دموعي. هو يا مسهرني الليالي ما هو ممنوع، تخلي الشباك العالي قبالي مفتوح. رد البرداي وردي للروح، بيدك رد البرداي وردي للروح. أوف أوف وحطيت بقلبي جمرة وعملت حكاية، لما في قصر الحمراء قلتي لي هاي، ولما في قصر الحمراء قلتي لي هاي، لما في قصر الحمراء قلتي لي هاي. أو على غرناطة يا سمراء كل جمعة جاي، طيب. وعلى حمراء أعمل، وعلى حمراء أعمل نمرة تترد الروح وتل. رايح جاي وعيوني تشوح، بيدك رد البرداية وردي للروح. ويلي بمرجة عينيك ضيعت الريم، عالوردات بخديك النحلة بتهيم، وعالوردات بخديك النحلة بتهيم، عالوردات بخديك النحلة بتهيم. أو ليل الحب حواليك عتمت عتيم، بتفرخ تحت جريك ذنبك مجروح. شفتيني رايح جاي وعيوني تشوح، بيدك رد الله عليك بهالقالب ما إلك زي، السحر اللي بعينك جالب لعيون الضي، السحر اللي بعينك، السحر اللي بعينك جالب. هي حط الموجب عالسالب وكويني كيب، جرمك مش راح يطالب دم المسفوح. تيني رايح ردي للروح، بإيدك رد البرداي. يا بن سردين يا مقطع عرابيك. يا ابن الجود ما بقطع عرابيك عن ترابك تعال اسهر عرابيك ويا صخرتنا ترى ضلوا عرابيك وناموا سلموكي للكلاب القدس إلنا والبلاد بلادنا القدس إلنا والبلاد. Ite bos paret? Bene semus andende. Tenimus azigu de ritmu puru e semus sighende. A parte s'emotzione de custa cantada de como, sighimus ponzende paris sa poesia palestinesa chin sa poesia sarda campidanesa, acumpanzada dae sa chiterra custa 'olta e non dae su basciu e contra, E bos dimando de cumprèndere sas dificoltades de sas tradutziones. B'at àere calchi momentu chi su cantadore sardu tenet su tempus ca dae cuddae, dae subra, li mandan a s'urigra, chin d'un'auricolare, su chi est cantende su palestinesu. E a s'imbesse at a esser po cudde e po totu nois amus a poter lezere mancari chin calchi ritardu. Tenide passentzia ca sas dificoltades bi sun, però custa est sa manera bella de nos cunfrontare chin libertade e de faeddare de temas goi fungudos e goi importantes, massimu in custos tempos malos chi semus vivende. Comente una insanguentada lama S'odia est bratzendi sa terra Comente una insanguentada lama. Comente una insanguentada lama Is potentis si movint in mostru de gherra Comenti fessint gioghendi a dama. S'odia est bratzendi sa terra Comenti fessint gioghendi a dama Is potentis movint mostru de gherra. Of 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 وين الضمير العالمي اللي من أجار وين الضمير العالمي اللي بنعجار بالمادة وكل مين ببضاعة تجار وقلوبنا المتحجرة منها هجر حس الحنان الغار نبعو ما فجر وما عاد حدا وما عاد حدا بيحن قلبه ع حدا بس الحجر بيحن ع خيو الحجر بس الحجر بيحن ع خيو الحجر. po cumpraxi, Giorgia in manu porta duas parmas, Giorgia in manu porta duas parmas. Giorgia in manu porta duas parmas, a boxi arta fueddat de paxi e a boxi bascia bendit is armas. A deretta e a manca po cumpraxi, a boxi bascia bendit is armas e a boxi arta fueddat de paxi. أوف أوف أنا اللي بيكره الظلام نوعي أنا اللي بيكره الظلام نوعي وبليل الغدر بدنا الأمر نوعي القيادي ما عمل القيادي ما عمل تغيير نوعي على لوح الثلج اسمه بينكتب القيادي ما عمل تغيير نوعي على لوح الثلج اسمه بينكتب اوف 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 القائد القائد مش ملك عم يحكم عمارة الريس مش ملك حاكم عمارة ورئاسة مكتكتي طالت عمارة وقبل ما بالحجر يبني عمارة الخليقة يعمر بحب وأداب وقبل ما بالحجر يبني عمارة الخليقة يعمر بحب وأداب يا يا باي Tanti beranus in sa mia edadi, ma pagus abarrant is disigius mius, ma pagus abarrant is disigius mius. Tanti beranus in sa mia edadi, candu unu sordau bocit is pipius, cussa no est gherra ma est crudelidadi. Pagus abarrant is disigius mius, cussa no est gherra est crudelidadi, candu unu sordau bocit is pipius. ما زال من أسماء بارينا السلام ما زال من أسماء بارينا السلام بسخط على اللي بيسوقوا حرب وخصام ما زال من أسماء بارينا السلام بسخط على اللي بيسوقوا حرب وخصام وبعتب على فيروز في أعذب مقام تذبح حمام لبنتها حتى تنام ولو كنت مطرحها كنت بلبل بجيب ريما ما برضى تنام عذبح الحمام ريما ما برضى تنام ذبح الحمام Immoi serraus cun latzus e lobus e portaus unu frori a is tumbas e portaus unu frori a is tumbas. Immoi serraus cun cantus e globus in su celu torrint a bolai is columbas e mai prus si biant strobus. E portaus unu frori a is tumbas e mai prus si biant strobus in celu torrint a bolai is columbas. طيور الفكر الجوي العم بتشم عبودية طيرها من طواق الفكر بتخاف من الحرية مهما علينا القهر يزر ويصلي نار الاستبداد برفرف بالجنحان بفر وما بخاف جفوت الصياد والله اللي خالقني حر بكره ظلم الاستعباد ما استعبدني إلا البر أفضل الناس علي طيرها من طواق الفكر بيخافوا من الحرية طيرها من طواق الفكر بتخاف من الحرية Thank you. Sa storia, sa storia, sa storia sinnada in su tempus su zeru. Sa notti, sa notti, sa notti tessiat is oras de sa cixia, su steddu, su steddu, su steddu ficat ispantus in celu, areis, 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 trumas de undas andendu. Sa stadda, sa stadda, sa stadda intregada a sa coa sua de palla. I boxis, i boxis, i boxis in i bisus de pastoris e reis. Giuseppi, Giuseppi, Giuseppi sa manu pigada Maria, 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 Maria grai de terra e de celu. Ispadas, ispadas, ispadas in linus de bratzolus de latti. Sa terra, sa terra, sa terra duamilla paschixeddas de gherra. Ma is lampadas deven isgombrare totu canta sa montagna orgolesa pro fagher una base militare. Ma is lampadas deven isgrombare totu canta sa montagna. L'ordinat su ministru 'e sa difesa cun manifestos mannos istampados postos in sos tzilleris a sorpresa. Bandu de bandidos tallonados e sos pastores cando an bidu gai sos cuiles in su bancu erencadu su pradu sena oliniolai Costa 'e turre cussu solianu lopanu tuluni aru e fumai. Totu cantu su pasculu montanu Isgrombu d'animales e de zente cheret su ministeru italianu. Est posta su bersagliu su padente De bombas e mitrallas e cannones dana su bandu pro motivu urgente. Una sa popolatzione de ambos sessos mannos e minores benzan totus a sa riunione. Artigianos baristas e moen totus minores. Pro che Sardigna mia istimada, faghe chi in dogni contrada torret sa paghe sa festa, torret sa paghe sa festa. Dogni cuile, poberu siat o riccu, sonet sa corra a repiccu, si cagliet dogni fusile, si cagliet dogni fusile. E dormat a sonnu isoltu ogni pastore cun s'ama, ogni fizu, ogni mama, non piangat unu mortu, non piangat unu Sardigna su saltu tou si est a torra de trigu Nemigos contra nemigos non fetan fogu de nou non fetan fogu de nou fetan fogu de nou. Sas manos insambenadas chi pro semper sunt torradas sas dies de disaogu sas dies de Dae sos montes pedrosos falen totu sos bandidos, perdonados e pentidos, umiles e rispettosos, umiles e Tue, Sardigna mia, ses tue terra de nobiles incantos, de miraculosos santos invocados in totue, invocados in totue, invocados in totue. Jeo 'ippo Juanne Arina, Luvulesu, pitzinnu minore. In tempus de laore a manzanu e a sero, de voes e de vacas punghitore. Ma no 'ippo torero. Jeo non so mortu a sas chimbe de 'ortaedie che a Ignazio Sanchez. Jeo so mortu a s'arveschere, in su creschere. Non b'aiat pro me in s'arena un'isporta 'e carchina fatuta e isterrita supra su sambene. A mie non m'an fatutu unu sàvanu biancu. Unu voe m'aiat incorratu in sa jaca 'e s'ortu. Ohi, chi so mortu! A mama apo cramatu a sa jaca 'e s'ortu. Mama est vennita a s'ortu a porrimi sa manu. E 'ocaminde, mama, dae custa mala cama de sa terra 'e s'ortu. Non mi lasses in terra che iffattu 'e cama. Cramami a babbu, mama, chi torret dae gherra. Izu meu galanu, non lu poto cramare, ca babbu est mortu in mare e tue ses orfanu, izu meu galanu. Tue lu des contare in donzi terra e portu chi at tentu malu irgrabbu, izu meu galanu, tue lu des contare chi babbu est mortu in mare. In donzi terra e portu chi babbu in mare est mortu. Ohi sa callentura, sa callentura, unu 'ilu luchente mi porriat caente babbu su mortu in mare. Mi lu porriat caente a m'ampilare a caminos de chelos. M'ampilaiat a fiancu unu zovanu 'ertu, su solopatu abertu de cristallu biancu e un'ispada in manos e una 'erta in s'imbene chei sa mea. L'apompiaio jeo, m'apompiaiat isse. Está herido? Sisse. Eres torero? Nosse. Vostè juchet in s'imbene una ferta aberta chei sa mea. Vostè est torero? Io soy un rio de leones, gloria de Andalusia, tu eres torero? Nosse, vostè. Jeo. no ipo torero. Jeo ipo Juanne Arina, pitzinnu minore, a manzanu e a sero in tempus de laore, de voes e de vacas punghitore, ma no ipo torero. In sa jaca 'e s'ortu unu voe m'aiat incorratu, ma no ipo torero. Caglia, Niñito, caglia, tu eres torero, el más grande torero sardeñolo demasiado pequeño. Subimos juntos a los toros celestes, toma tu mano pequeña a este herido león, torero sardeñolito, Niñito del corazón. La libertà che c'è stata concessa è il bene più prezioso nella vita. Chi non ce l'ha ci ha chiesto una promessa che ben, che ben vada difesa e mai tradita. Nel canto improvvisato viene espressa, mentre declamo i versi sulle dita, ma imbriglio in otto versi il mio pensiero, mi chiedo se son libero davvero. Per la pace sempre io mi schiero, ma sento grida sotto le macerie. A Nazaret e a Betlem io m'annovero, ma i bimbi gridano le cose serie. Ma allora a Gaza c'è il Cristo povero vero. Li sento gridar le lor miserie. E allora io penso fermamente contro la guerra col cuore e con la mente. La pace nella storia se è presente è solo condizione transitoria. Il suo confine difende ogni gente e del sangue versato si ha memoria. Ognuno poi diventa irriverente per difender la bandiera e la gloria. E poi la pace sarà ferita infetta che lo sconfitto cercherà vendetta. La tua ottava è bella e assai perfetta. Rammenta al politico tiranno che la pace sempre non accetta ed alla terra poi ripone il danno, la taglia duramente fetta a fetta, la taglia senza speme e con l'inganno. Ecco perché son qui io da poeta, perché la pace sia la nostra meta. La pace a volte è come una cometa che viene sballottata in mezzo ai venti, si affievolisce in cielo assai discreta. Nel mezzo alle intenzioni dei violenti. Più di un riccone che sembra un asceta, sui fucili li fa gli investimenti. L'economia va a letto coi cannoni e non hanno problemi di erezioni. Forse non hanno neanche le emozioni che ci può dare a noi, sai, la poesia. Anzi, fanno sempre opposizioni a chi risponde in pace, in armonia. A noi ci fanno sempre le obiezioni ed io rispondo allor che pace sia. Ma in una cosa voglio soffermarmi, la pace non si fa con soldi e armi. Quando alla pace posso dedicarmi, lo guardo il prato e poi ammiro il fiore e dal trambusto poi posso assentarmi, dentro mi sento un uomo migliore. Quando sono lontano dalle armi, dal piombo, dalle bombe e dal fragore. L'anima in pace dunque vola via, raggiunge il canto in questa poesia. E nella libertà, nell'armonia, che poi t'accorgi che il tuo canto vola. Allora scegli bene la tua via verso la pace che poi ti consola. Ma quella pace, sai se pace sia, è nella libertà che in noi si invola. E dirlo con poesia è un'emozione, e grazie a chi ci ha fatto la Costituzione. Però la pace a volte è un'illusione. Ti porta quasi sempre ad accettare. E accetti forse in degna condizione. Invece si dovrebbe rifiutare. A volte bere sotto il solleone. Noi ritorniamo certo, sai, ad amare. Per libertà si fan rivoluzioni per spaccare la pace dei padroni. In queste cose ci han dato le illusioni. Ma si è capito come va l'andazzo. Questi politici fan le confusioni. Fuori siamo magri e si ingrassa nel palazzo. Ecco che allora le nostre posizioni non sono quelle di fare il pupazzo. E il canto quello che assai più mi piace è dire pace, pace e ancora pace. Ma pace e libertà se poi si esporta e si dipinge una natura morta. Semus a bellu a bellu arrivende a urtimare custa serada, cumprendides est longa meda. E como faghimus s'àteru cunfrontu tra sos poetas poetas toscanos, italianos namus, e sos poetas sardos de de su Logudoro. E benit Dionigi Bitti chin Pietro Benedetti, che amus iscritu Enrico Rustici, ma cantat chin Pietro Benedetti. Inoghe puru no at a èssere semper fàcile ca, namus nois s'italianu, gràtzie a Dio, lo comprendiamo abbastanza bene. Ma po su toscanu, insomma, tocat de fagher torra su trivagliu de chi li narrer in s'urigra ite est cantende Dionigi. E gai de calchi tradutzione puru l'amus a intendere. Tenide passèntzia po custos momentos, mancari tra una cantada e s'àtera. Cun sa mia modesta facultade Un'atera proa nde fatto como Su collega laziale che frade Chi est poeta 'onu lu fentomo E ospite lu tenzo che in domo Ca unidos semus in s'amistade. Gai bene inoghe si cungegnat ca proite sa paghe inoghe regnat. Quando vengo qui dalla Maremma e arrivo alle rive di Sardegna. Sento che in me rinasce una gemma ad incontrare un'amicizia degna. Allora si diventa come uno stemma e nella pace insieme ci si impegna. Quando le pecorelle vengono al continente, vedon l'erba rigogliosa e non si pente. Semus inoghe po nos divertire Ma pensende in su mundu ite turmentu S'omine già bi podet resessire Si de paghe possedit su talentu Inue bi at tantu patimentu A interromper deretu su sufrire Sena b'aer peruna bandiera Ca pro sa paghe b'at semper ispera. Ma noi vogliam veder la primavera ritornare tra tutte le genti Come una pacifica sai schiera che rischiari in un attimo le menti. Non voglio una gente battagliera, ma campione, sai, dei non violenti. Così Gandhi ci indicò la pace e nel mio cuore lui ancora giace. Mahatma Gandhi certu non fit fessu Fagher bene finas a l'ammentare Ma in su mundu regnat su interessu Canta zente sighin a massacrare Ma ammenta si unu populu est oppressu Tenet dirittu de si ribellare Sa libertade est in donzi situ Pro onzi populu unu sacru dirittu. Il tuo pensiero è chiaro e succinto e non posso battere al mio cuore che quando ascolta le notizie è avvinto e cambia di frequente il nostro umore. Ma a questa cosa io mi sono avvinto e son venuto qui con tanto amore. Senti Dionigi il battito del cuore è forte come il canto dei tenore. Tue a s'amore li ses fidele Ca no la tenes sa manu assassina Frimma derettu onzi gherra crudele Torret sa paghe in Russia e in Ucraina. sa paghe intro Israele, pius non gherra in Gaza in Palestina. Pius no siat su frade iracundu, torret sa paghe in totu su mundu. Il tuo discorso è bello e a tutto tondo, lo sento entrare nelle vene. Ecco perché contro la guerra affondo, non voglio più vedere queste scene. Quello che si vede in tutto il mondo delle genti che soffrono le pene. Ecco perché son venuto in transumanza con sardi palestinesi in fratellanza. Est beru cussu tenet s'importàntzia Po b'aer paghe in su mundu intreu Cussu cuncettu tou no est feu E deo puru l'apo s'isperàntzia pro unu futuru de fratellàntzia, su chi at nadu Peppinu Mereu. Dia cherrer semper sos ideales Liberos rispetados uguales. Io voglio che trionfi il bene al male e a sentir loro sento le pecorelle che è sempre il più umile animale chi al giorno pasce al notte guarda le stelle. Questo al pastore tanto e tanto vale e con Dionigi siamo anime gemelle che con il canto e con la passione facciamo la nostra rivoluzione. Est arrivadu su momentu de ringratziare Campos innantis de totu, innantis de totu e cramamus a Gigi Oliva inoghe. Gigi, beni, su presidente de Campos, un'aplausu si lu meritat. Ca in Campos che semus seschentos, ma comente a donzi assòtziu poi a sa fine Chie faghet est semper in pagos, est normale, no est una cosa noa, est semper gai sa vida, però chena s'azudu 'e totu sos àteros e sa disponibilidade poi a bènnere, a s'impignare, nois puru non fimus resessidos a fagher belle che nudda. De seguru nono. E tando, Gigi, ite nos naras de custa manifestatzione de ocannu e de Campos? Beh, insomma, non so longu ca sa serada est bistada meda longa, quindi cherzo ammentare solu ite est Campos, no? Campos est unu sotziu, comente as nadu tue, inue bi sunt totu sos cantadores, poetas e sonadores de Sardigna. Oe nd'amus bidu propriu pagu pagu, est duradu tres oras, immaginamus cantu depimus istare inoghe pro intender totu su chi tenimus. Depimus ringratziare sos chi sun arrivados prima de nois chi nos an chi nos an lassadu totu custu. E Campos ite ite faghet, chircat de de lu mantennere, de lu mantennere biu e de lu de lu mandare a dainanti. cun sos giòvanos, in modu chi sa cultura nostra siat sempre bia e non morzat mai. Nudda, deo cherzo ringratziare a sa fine de custu festival, Musas e Terras, chi amus comintzadu a ottobre, totu sos chi an partecipadu, a comintzare dae sos sonadores, cantadores e poetas, primu. Ca amus fatu ateros abbojos puru. Si, amus fatu ateros ateros abbojos, amus nos semus amus comintzadu inoghe in Casteddu, amus fatu in Quartucciu, semus andados a Belvì, semus andados a Seulo, semus andados a Silanus, in Orgosolo est bistadu fatu unu bellu laboratoriu in sas iscolas, cun una partecipatzione chi deo apo 'idu e apo 'idu meda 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 sos piciocos meda atentos, meda Laboratoriu de tenore. Laboratoriu de tenore fut cussu. Isperemus de nde fagher ateros po onzi arte de sa Sardigna. Quindi cherzo ringratziare s'ISRE, sa Regione Sardegna chi nos at chi at patrocinadu custu custu festival, cherzo ringratziare totu sos chi an collaboradu, comintzende dae su Conservatoriu chi nos at ospitadu inoghe, quindi in sa persona de su direttore Aurora Cogliandro, de Roberto Milleddu chi est su professore de etnomusicologia inoghe in in su Conservatoriu de Casteddu, s'Universidade de Casteddu cun su professore Ignazio Macchiarella e Marco Lutzu chi nos ant permìtidu de fàghere unu bellu cunvegnu internatzionale subra de musiche in tempo di guerra fut su tìtulu. Ringratziare sas àteras associatziones chi ant collaboradu cun nois, Amici della Musica e Rotary Club chi nos at azuadu fintzas a publicizare custu custu eventu. Ringratziare sos artistas, ringratziare Bastiano Pilosu chi est su diretore artisticu de custa manifestatzione. A issos su trivagliu, a mie sos onores. Giustamente. E ringratziare fintzas sos operatores de Terra de Punt, Ottavio Nieddu chi nos at permìtidu de de documentare totu su chi amus fatu. Mi paret chi no apo ismentigadu niunu. Quindi, e gratzias a bois chi sezis presentes. E de sa passentzia chi azis tentu de abarrare fintzas a tardu, cumprendo chi est meda, ma prus pagu de goi po nois non b'andat bene Est tropu mannu su bene chi tenimus in Sardigna a che nd'ilmutzurrare non nos agradat. Oje non bi fin sos mutos de muntagna e si nono aiamus tentu un'àtera mesoretta 'ona de cantadas. Però dai, amus presentadu una parte bella, amus dadu manera a sos furisteris de si cunfrontare chin nois e de nos aberrer nois puru a sa poesia italiana, sa poesia palestinesa ocannu, una cosa bella meda, fintzas cummovente, fintzas a beru chi nos at tocadu su coro, ca nois colamus tempos malos pessende a sa gherra, ma b'est chie los los colat custos tempos in intro de sa gherra, in mesu a sa gherra, sufrende sa gherra, chin sas familias in sa gherra. E nois amus dedicadu custu, custa die a custu tema, Po èssere una die chi totu sos chi faghimus custa mùsica nostra o chi semus apassionados, bi pessemas unu sero, nessi azigu, a canta suferèntzia 'atit sa gherra. E serramus como cramo intantu su presidente de su Rotary a bènnere a inoghe, beni abarra chin nois unu minutu, Gigi, Gigi abarra chin nois. Su presidente de de su Rotary e lu ringratziamus beni a dae innantis a inoghe. Inizio in italiano perché mi ha detto ma io posso parlare, beh siamo bilingue noi sardi, non abbiamo niente contro l'italiano, però vogliamo anche raccontarci a noi stessi, al mondo nella nostra lingua e quindi qui facciamo tutto in sardo perché è raro poter fare tutto in sardo in questa nostra terra e almeno noi lo facciamo. Però diamo spazio anche all'italiano, come è giusto che sia. Lo abbiamo dato ai poeti e lo diamo anche a noi sardi che parliamo italiano. Prego. Ringraziamo l'associazione Musas e Terras e l'associazione Campos per averci invitato a partecipare, abbiamo dato il nostro contributo che ormai dura da diversi, da diversi anni, anni, quindi auspichiamo anche nel futuro di poter partecipare con la nostra, con la nostra presenza, Molto con il nostro aiuto. Grazie. Perché guardate, l'applauso se lo meritano davvero, perché molta dell'informazione, molto del lavoro che sta intorno alla partecipazione anche vostra è stato fatto anche molto bene dal Rotary e quindi siamo noi a ringraziarvi e se ne avrete voglia e se vi farà piacere anche in futuro noi vi coinvolgeremo nuovamente con grande piacere. Grazie ancora. Una cosa che Leonardo, studiamo sa oe ad andare a Medici Senza Frontiere. Ecco, totus in casu de oe est a Medici Senza Frontiere, po abarrare in intro de s'argumentu chi amus tratadu. Grazie. Gràtzias a Gigi. Serramus comente diat deper serrare donzi manifestatzione nostra chin s'innu natzionale sardu. Serramus chin cussu. Serramus chin Barone sa tirannia, su patriotu sardu contra a sos feudatàrios de Frantziscu Innàssiu Mannu. Gramamus a su palcu sos sonadores de launeddas chi an a acumpanzare custa cantada e chimbe cantadores s'an a alternare, no amus provadu, est una cosa chi faghimus goi, mancu provada, ma nos piaghiat de lu fàghere e de serrare chin custu innu chi est unu innu a sa libertade. E gai eo bos saludo e bos torro gràtzias de totu sa passèntzia, s'atentzione e chi potemus fàghere manifestatziones che a custa nessi po cantu chent'annos. Gràtzias. Apretet a s'isprone a su poveru rondinu chi in mesu caminu s'arrempellat apuradu. Mizi che tanti cansadu e non nde podet pius. Finalmente a fundu in susu in bassu nd'at a betare. Baronessa tirannia procura de moderare. Custa populu est s'ora de estirpare sos abusos, aterrar sos malos usos, aterrar su dispotismu. Gherra e gherra a s'egoismu e gherra a sos opressores. Custos tiranos minores est pretzisu 'e umiliare. Baronessa tirannia procura de moderare. Si no